Sathi khan, moi laga dialogue toh hodai bhal pa hunibi de. Bishi meaning bhal bhal loi kena ahe. Bhal pa hunibi, hodai hunibi. Ama baba koi hodai moi ke, "Apni shadi kuribi, bacha olabi, apni bura hoile kon pra sabo? Bacha pra sabole ase," eneka koi. "Bimar hoile kon pra sabo? Apni la maiki pra sabole ase," eneka koi. "Poisa misa misi nephelaibi, enjoy kuri na neberaibi," eneka koi. To moi etia ama laga baba la kotha mani kene moi poisa thik pa jama kuribo, maiki lobo, bacha olabo. To moi bura nohoi ne muri jaile dunia nedikhibo to na? Etu bi question ekta ase. Aro enjoy kuri ne dusra jaga te neberabi koi. Moi poila 2006 te Holy Land te bi jaise ro, etu time te YouTube bana nai. To moi to bahar country te jabole la passport bi banai na ase. Hodai ek saal te ek bar, ek bar moi bahar te jai. Kali bosor moi YouTube to sob apni khan ke dekhai dibo. Germany te jai moi, kitaba England te jai, kitaba London te jai, na, moi eneka Dubai te jai, moi eneka berai de. Kali bosor to moi apni khan sob ke moi etu jaga ase, etu jaga ase, sob moi dekhai dibo. Signboard te ki ki likhi na ase na, sob dekhai dibo. To moi eneka enjoy kuri ne bera time te, aro bura hoile to, aro etu moi ke kon pra sabo? Etu bi question ekta ase na. To duita question ase. Moi aro enjoy bi kuribo na, poisa bi jama kuribo, maiki bi lobo, bacha bi olabo, aro etu tu moi la capacity pra napare to na. Dunia te na rasta tu duita olai de, sathi khan. Duita tu ekta cut out kuribo lage de, ekta tu sak katibo lage, ekta he kripa kuribo lage, jita kam success hobo na. Apni kam success hobo koile to na, apni manu khan ke nasabi. Moi ekta kahani koi dibo. Frog ase na, frog to ghas utha time te manu khan pra sob pra tai ke hasi dise. Na mane apni to frog ase, kina etu ghas to uthibo paribo na? Ena frog ke hasi dise to. To etu frog pra to hasi ase to tai to najane na. Tai to tai ke eneka na, eneka clap mari ase, tai ke to pura support kuri ase koina tai to mon dangor hoi kena tai to ghas opor te uthise. Ghas opor te uthi kena ha ha eneka hasise. To etu pra na, sathi khan, apni kam ekta success hobo koile to manu khan pra na negative sense te kotha koile bi apni positive sense te use kuribi. Jite apni kam success hobo de. To frog to sabi no, tai ke hasi di ase to, hoile bi tai hasi ase koine tai najani to na, tai to tai ke support kuri ase koine tai mon dangor hoine tai ghas opor te uthibole parise to, etu nisna koshish kuribi de.